Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom nkauj muam phooj ywg, tsoom mloog thiab tsoom saib nej txhua leej txhua tus. Zoo siab hnub no kuv npaj tau txoj dab neeg yuav rov qab muab coj tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Laug lub caij lub nyoog pas li nyuag pliag tom ntej no. Txoj no los kuj yog tshwm sim thiab muaj tseeb. Thaum ntawd ces tseem muaj ib tug tub hluas lub npe hu li Koob Xwm no, ces lawv ua lub neej txom txom nyem tas zog. Vim qhov lawv txom nyem no los vim yog lawv txiv twb tuag puag thaum lawv tseem me me aiv lawm, es lawv thiaj li ua lub neej txom txom nyem. Ces thaum ntawd Li Koob Xwm los kuj tsis tau ntaus hluas thiab. Li Koob Xwm thiab Li Koob Xwm niam lawv pais luaj ib daim teb, hlais ib tug me nyuam dej ntawd sab tid. Ces thaum lawv mus luaj tiav tag ces txog rau thaum lub nyas hlawv teb, los Li Koob Xwm thiab Li Koob Xwm niam nkawd kuj pais muab hlawv tab sis mas kub tsis zoo li. Ces thaum ntawd los Li Koob Xwm cov kwv thiab cov muam lawv tseem me me yau, me me aiv tej pab tsis tau lawv ua liaj teb li. Ces thaum nkawd mus muab luaj thiab hlawv tag ntawd, ces Li Koob Xwm tseem pais ua lub tsev teb. Ces Li Koob Xwm pais muab cov xyoob coj los phua sib khwb es coj los vov xwb, vim tias thaum ntawd mas deb deb nqeeb tas zog li. Nyob rau tid mas hav zoov laus xwb yeej tsis muaj qhov nqeeb yuav nyob qhov twg li. Ces thaum Li Koob Xwm ua tau, ces Li Koob Xwm rov qab los tsev. Ces tau li ob peb hnub tom qab Li Koob Xwm thiab Li Koob Xwm niam nkawd lawv kuj pais pw tim teb es pais txhem teb no. Ces thaum Li Koob Xwm thiab Li Koob Xwm niam thiab Li Koob Xwm tus muam lawv kuj mus pw txhem teb. Ces lawv mus pw tau li ob peb hmo ces Li Koob Xwm lawv txhuv noj tseem tag. Ces Li Koob Xwm niam kuj tau hais rau Li Koob Xwm hais tias, Koob Xwm, peb txhuv noj tag lawm, es yog koj kam no ces koj pais ev qhov txhuv tuaj peb thiaj tau noj txhem teb. Ces Li Koob Xwm hais tias, Deb deb li, yog yuav pais ces peb kuj sawv daws pais mas rov qab tuaj. Ces Li Koob Xwm niam hais tias, Koj tus muam los tseem me me yau li, nws pais tsis tau kev thiab ces cia wb pw, es koj pais ev qhov txhuv noj tuaj peb thiaj tau noj txhem teb. Thaum ntawd hais rau Li Koob Xwm li ntawd tag, ces Li Koob Xwm hais tias, Tsam neb ob leeg xwb neb pw los neb tsis tau luag, ces peb kuj sawv daws mus. Li Koob Xwm niam thiaj teb rau Li Koob Xwm hais tias, Wb twb ob leeg lawm nyaj yuav tsis muaj dab tsi thiab nyaj yuav tsis ntshai. Ces Li Koob Xwm niam thiab Li Koob Xwm nkawd kuj sib tham li ntawd tag, ces Li Koob Xwm thiaj li ua teb txhem teb ib hnub txog li yav 3 moos ntawd deb deb li ces Li Koob Xwm thiaj tau nthos nkaus lub kawm es los tsev lawm. Thaum Li Koob Xwm los txog tsev, ces thaum ntawd los lub teb chaws Nplog no nws kuj tseem tsis tau tiaj tus thiab. Mas thaum ntawd tsoom nom tsoom tswv lawv kuj tseem los txais txais tub rog thiab los nrhiav tub rog pais tiv thaiv lub teb lub chaw. Ces thaum ntawd Li Koob Xwm kuj ho los ncaj tom thawj rau hmo ntawd. Ces Li Koob Xwm kuj tau mus rau npe es yuav pais ua tub rog no. Ces Li Koob Xwm pais ces Li Koob Xwm kuj mus yaum Li Koob Xwm ib tug phooj ywg lub npe hu ua Lis no, nrog Li Koob Xwm nkawd pais rau npe es nkawd yuav mus ua tub rog. Ces Li Koob Xwm nkawd pais rau npe tiav tag ces nyob li hmo ntawd nkawd kuj los pw kaj ntug. Tag kis ces Li Koob Xwm kuj muab loo qhov txhuv coj los ntim rau hauv kawm tsuag tsuag ces Li Koob Xwm thiaj li rov qab pais tim teb lawm. Thaum Li Koob Xwm pais txog rau tim teb, ces Li Koob Xwm kuj qhia rau Li Koob Xwm niam hais tias, Niam, nag hmo kuv mus tsev lawm, lawv kuj los sau tub rog thiab, tab sis mas peb txom txom nyem, kuv xav hais tias cia kuv pais ua tub rog pab tsoom nom tsoom tswv lawv tiv thaiv lub teb lub chaw thiab. Ces Lis Koob Xwm qhia li ntawd rau Lis Koob Xwm niam, ces Lis Koob Xwm niam chim chim tas zog rau Lis Koob Xwm hais tias, ua cas koj yuav ua yam twg koj tsis qhia kuv ua niam paub li, es tau paub koj twb mus ua li ntawd tag lawm. Ces Lis Koob Xwm hais tias, nyob los txom txom nyem tsis paub khwv nyiaj li, ces cia kuv mus pab tsoom nom tswv lawv tiv thaiv lub teb lub chaw, es nyob li xyoo no kuv yuav tsis pab nej ua teb lawm, es nej mam ua teb. Ces Lis Koob Xwm niam kuj hais rau Lis Koob Xwm hais tias, me tub, tus yuav pab tau kuv ua liaj ua teb ces tsuas yog koj xwb. Yog hais tias koj tseem pais lawm es koj cov muam lawv tseem me yau thiab cov kwv lawv tseem me yau, lawv yuav ua cas pab tau kuv ua teb? Ces lawv kuj pw tau li ob hmo tej txhem teb. Ces nyob li hmo thib peb ntawd ces tseem yog hmo uas Lis Koob Xwm lawv yuav pais ua tub rog, ces nyob li hmo ntawd ces Lis Koob Xwm kuj qhia rau Lis Koob Xwm niam hais tias, hmo ntawd yuav los tsev es lawv yuav hu plig es lawv yuav pais ua tub rog no. Thaum ntawd Lis Koob Xwm niam chim chim tas zog, Lis Koob Xwm niam tsis paub ua li cas, Lis Koob Xwm niam thiab Lis Koob Xwm tus muam thiab Lis Koob Xwm lawv thiaj tau los tsev nyob li hmo ntawd. Ces lawv kuj mus hu plig rau hauv cov nais npab lawv lub tsev. Ces lawv kuj tau muab Lis Koob Xwm thiab Lis nkawd coj los khi tes es yuav pais ua tub rog no. Ces nyob li hmo ntawd lawv kuj muab Lis thiab Lis Koob Xwm nkawd coj los hu plig tej tias tag. Ces kaj ntug ces Lis Koob Xwm thiab Lis nkawd yuav pais. Ces thaum nkawd tu hnab tiav tag, ces Lis lawv tus phauj tseem tuaj quaj quaj thiab hais rau Lis tias, me tub, koj yuav pais ua tub rog es saib xyuas koj tus kheej kom zoo, es ob peb hnub koj rov qab los saib koj niam peb dua na. Ces thaum ntawd Koob Xwm xav zoj ces yuav tu siab ua luaj, es yus ua lub neej txom txom nyem, yus tsis muaj ib tug phauj, ib tug txheeb tug ze yuav hais ib lo lus zoo rau yus thiab los plhws yus taub hau li. Ces Lis Koob Xwm xav zoj kua muag poob nthav. Ces thaum txog lub sij hawm ces Lis Koob Xwm thiab Lis Koob Xwm tus kwv lub npe hu ua Lis nkawd, nkawd thiaj tau pais lawm. Thaum nkawd mus txog rau sab Moos Mauj ntawd, ces thaum ntawd tsoom hlob lawv xaiv thiab lawv muab coj mus iab tes taw. Thaum lawv xyaum tiav tag lawm ces Lis Koob Xwm tus kwv uas hu ua Lis ntawd, lawv kuj tseem raug xaiv mus nyob rau lwm qhov chaw lawm. Tshuav Lis Koob Xwm ib leeg lawm xwb nrog rau cov nyuam nplog nyob. Mas Lis Koob Xwm yeej tsis xav nyob li. Lis Koob Xwm thiaj hu xov tooj rov qab los rau Lis Koob Xwm niam hais tias, niam, peb twb tuaj txog rau tim chaw no lawm, es lawv muab mov tsog tsog rau peb noj xwb, mas tshaib plab heev li os. Kuv twb tsis zoo li thaum uas kuv tseem nrog koj nyob lawm kuv niam. Thaum Lis Koob Xwm hu xov tooj rov qab los li ntawd, mas Lis Koob Xwm thaij duab rov qab xa los, mas Lis Koob Xwm yuag yuag tas zog li. Ces Lis Koob Xwm lawv nyob nyob rau Moos Mauj, tsoom hlob lawv kuj xa Lis Koob Xwm lawv pais nyob rau sab Npab Pes. Ces lawv haj yam mus nyob deb lawm thiab haj yam kho siab. Tab sis mas lub sij hawm thaum ntawd ces zaub mov ho kuj noj ywg siab lawm, kuj ho tsis tshaib plab li thaum nyuam qhuav pib pais ntawd lawm. Ces Lis Koob Xwm kuj mus nyob nrog tau rau ib tug phooj ywg. Ces Lis Koob Xwm kuj swm thiab kuj xav nyob lawm. Ces Lis Koob Xwm nkawd ob leeg pais zov lub me nyuam tsev ntawd, ces ib leeg raug zov li ib thim ntawd, tiv thaiv kom tsis txhob muaj cuab fab thiab raug nyas. Ces thaum dhau lub sij hawm Lis Koob Xwm thiab Lis Koob Xwm tus phooj ywg nkawd nyas dhau nkawd sij hawm lawm, ces Lis Koob Xwm thiab Lis Koob Xwm tus phooj ywg nkawd kuj los tham hluas nkauj rau nram Hmoob zos no. Ces tseem muaj ob peb lub zos nyob rau theem nram hav uas deb tsawv nram no. Yog pais tsheb cav ces 1 xuab moos, tab sis yog pais ko taw no ces 2 xuab moos. Ces thaum ntawd Lis Koob Xwm thiab Lis Koob Xwm tus phooj ywg nkawd kuj los txog rau nram no. Mas thaum lawv mus nyob rau ntawd, lub tsev uas nyob ntawd los rau nram no ces yeej yog Hmoob, tej qub zej qub zog. mas yeej muaj ntxa ntau ntau tas zog tej niag tiaj xwb. Twb yog tias thaum ntawd Vaj Pov lawv cov neeg tseem nyob rau tej chaw ntawd, ces sab Nplog tom no thiab Nyab Laj lawv pais tua Vaj Pov lawv tog neeg, ces tuag ces lawv muab coj mus faus rau tej qub zej qub zog ntawd. Thiab thaum Vaj Pov lawv tseem nyob rau tej ntawd mas yeej muaj neeg muaj mob muaj nkeeg tej tuag ces lawv yeej muab coj mus faus ntau ntau rau tej ntawd. Ces thaum ntawd Xyooj thiab Lis Koob Xwm nkawd thiaj li pais dhau rau ntawd nrad. Ces nkawd kuj mus tham hluas nkauj nyob rau nram Hmoob ob peb lub zos nram no, kuj muaj li ob peb tug hluas nkauj thiab, kuj ho zoo nkauj, nkawd ho nyiam thiab. Ces nyob li thaum tsis yog nkawd nyas lawm, ces nkawd kuj los tham hluas nkauj rau nram no thiab. Ho thaum twg yog raug nkawd mob nyas lawm, ces nkawd kuj tsis tau los tham hluas nkauj rau nram no lawm. Mas pais ua tub rog deb deb li ntawd mas pom ib tug hluas nkauj qhov twg mas siab yeej qhau lais thiab yeej nco nco txog cov hluas nkauj uas nyob rau yav pog tim tej qub zej qub zog pog tim zos no. Ces thaum nkawd pais tham tham hluas nkauj li ntawd ces yav li 1 moos tej ntawd, ces nkawd kuj mam rov qab los tsev. Tab sis mas thaum ntawd los nkawd kuj tsis tau muaj tsheb thiab, nkawd kuj los ko taw xwb. Los li 2 xuab moos kev mas thiaj los txog pem qhov chaw nkawd nyob zos pem no. Ces tau li ob peb hmo tom qab nkawd kuj rov qab mus tham hluas nkauj nyob rau nram Hmoob zos dua. Ces thaum ntawd Xyooj thiab Lis Koob Xwm nkawd mus txog rau nrad, ces Lis Koob Xwm tseem hais rau Xyooj hais tias, ib pliag yog hais tias koj tham hluas nkauj, yog koj xub los no ces koj los nyob rau ntawm ntug zos no tos, es pliag kuv los thaum twg no ces wb mam ua ke los thiaj tau luag. Ces Lis Koob Xwm kuj hais li ntawd rau Xyooj, ces Xyooj hais tias, ua li ntawd los tau. Yog hais tias koj xub los no ces koj yeej los nyob ntawm no tos kuv, kuv los wb mam ua ke pais thiaj tau luag. Ces Lis Koob Xwm thiab Xyooj nkawd kuj sib tham thiab sib cog lus li ntawd. Ces Lis Koob Xwm kuj pais tham hluas nkauj, tham tham ces txog li yav 12 moos ntawd, ces Lis Koob Xwm tus hluas nkauj kuj hais rau Lis Koob Xwm hais tias, lig lig lawm koj pais tsev, tsam tag kis kuv niam peb yuav mus liaj mus teb, kuv nkees nkees, es nyob li no xwb es lwm hmo koj tuaj dua, wb mam rov qab nyob. Ces thaum ntawd los twb lig lig lawm ces Lis Koob Xwm thiaj tau los txog rau tim qhov chaw uas nkawd teem cia tim no. Ces ua cas tseem pom ib tug txiv neej uas nyob rau ntawm qhov chaw Lis Koob Xwm nkawd teem ntawd. Ces Lis Koob Xwm tseem xav hais tias yog Xyooj no. Ces Lis Koob Xwm pais txog ntua ntawd ua cas nws ho khiav rau pem qhov hav zoov lawm. Ces Lis Koob Xwm thiaj hu hais tias, Xyooj, wb twb hais tias los txog ntawm no wb yuav ua ke pais no, koj tseem khiav nkaum kuv los yog koj tseem mus dab tsi pem koj na? Ua li cas nws tseem tsis teb li? Ces Lis Koob Xwm kuj hu Xyooj ob peb los hais tias, yog hais tias koj tseem khiav nkaum thiab ces kuv mus tsev lawm na, koj mam lawv qab. Ces ua cas tseem tsis hnov teb li, ces tseem hnov txawb pob zeb pem tuaj hnov toog ntawm Lis Koob Xwm xub ntiag. Ces Lis Koob Xwm thiaj hais tias, Xyooj, koj tseem yuav hem thiab tseem txawb kuv los? Kuv hais tias kom koj los es wb yuav mus tsev na has. Yog koj tseem hem thiab tseem txawb pob zeb rau kuv ces kuv mus kuv tsis tos koj lawm na. Ua cas thaum ntawd tsis teb li. Ces Lis Koob Xwm khaws nkaus lub pob zeb ua cas sov sov Lis Koob Xwm tib txawb rov qab, ua cas ntsiag to xwb, cas tsis pom los li. Lis Koob Xwm thiaj li tos tos ua cas tsis pom los li. Lis Koob Xwm thiaj li lawv qab mus pem Xyooj tus hluas nkauj uas Xyooj nyob ntawd. Ces thaum Lis Koob Xwm mus txog ua cas Xyooj tseem tham tham hluas nkauj hauv tsis tau los. Lis Koob Xwm thiaj pais hais rau Xyooj hais tias, Lig lig lawm, es los wb mus tsev, lwm hmo wb mam rov qab tuaj dua. Lis Koob Xwm kuj hais ntawd rau Xyooj. Ces Xyooj hais tias, Pais los pais los mas, twb lig lig lawm ces wb pais. Ces thaum ntawd Xyooj tus hluas nkauj kuj ntiab Xyooj hais tias, Koj tus phooj ywg twb los lawm ces neb pais. Ua cas nyob txog rau thaum 1 moos no lawm, ua cas nws tseem txawb lub pob zeb no poob rau ntawm kuv xub ntiag. Ces thaum ntawd Xyooj thiab Lis Koob Xwm nkawd thiaj tau ua ke rov qab los pem tsev no. Ces kuv thiaj muab txawb rov qab rau pem lawm. Thiaj qhia rau Xyooj, thaum ntawd Xyooj thiaj hais rau Lis Koob Xwm hais tias, Pov tas, ua cas koj ho tsis hais tias kom los nyob rau ntawm ntug zos no, es leej twg xub los ces kom nyob rau ntawd tos. Koj txawb mus yog neeg, koj tsis tau los es kuv los nyob rau ntawd, tab sis yog dab no mas tej zaum nws tuag luav pem toj xwb. Txog ua cas kuv pom ib tug zoo li koj. Ces Lis Koob Xwm kuj hais tias, Es khiav rau pem hav zoov pem los, ua cas kuv tseem tsis nyob qab, kuv yuav ua ib yam koj hais thiab tiag. Ces Lis Koob Xwm thiab Xyooj nkawd kuj sib sib tham li ntawd. Ces kaj ntug, ces tau li ob peb hnub, ces nkawd tseem tsis tshua los tham hluas nkauj rau nram no lawm. Ces nkawd kuj ho raug rov qab los rau sab Moos Mauj lawm, los nyob rau sab Moos Mauj tau li ib thim ntawd, ces tsoom hlob lawv kuj rov qab xa Xyooj thiab Lis Koob Xwm nkawd rov qab pais rau tim Npab Pees dua. Nkawd kuj rov qab mus txog rau sab Npab Pees, ces Xyooj thiab Lis Koob Xwm nkawd yog nkawd hmo nyas. Ces Lis Koob Xwm kuj hais rau Xyooj hais tias, Koj nyas thiab koj nyob es kuv pais tham hluas nkauj ib pliag nram Hmoob zos kuv mam los. Ces thaum Lis Koob Xwm hais ntawd rau Xyooj, ces Lis Koob Xwm tseem thau nkaus Lis Koob Xwm rab phom los rau nram Hmoob zos no. Thaum los txog rau nram no, ces Lis Koob Xwm twb tsis paub hais tias hauv lawv lub zos muaj neeg tuag no. Ces Lis Koob Xwm los txog rau ntawm lawv ntug zos, ces twb tsis tau tsaus ntuj heev, ces Lis Koob Xwm thiaj kom plaws mus txog rau tom hluas nkauj lawv lub tsev. Lawv tab tom noj hmo ces Lis Koob Xwm los kuj txaj muag thiab. Lis Koob Xwm thiaj li nyob rau ntawm hluas nkauj lawv mom kaum tsev. Ces hmo ntawd lawv cov qais hli nrig xwb, ua cas tseem pom ib tug hnav tiab dawb paug los tom los, hnav ib daim tiab dawb dawb ho plaub hau ntev ntev los xauj xauj Lis Koob Xwm. Ces Lis Koob Xwm los, lub sij hawm thaum ntawd Lis Koob Xwm kuj ho muab ib daim ntaub coj los kauv tau ua ntej lawm thiab ho muab rab phom qais rau ntawm qhov tso. Ces nws los xauj ces tsw nyoos ntxiag thiab tsw tsw pom tas zog. Ces thaum ntawd Lis Koob Xwm tus hluas nkauj lawv tab tom pw ntsiag kiag xwb. Ces Lis Koob Xwm ntsia ces nws los tom los xauj xauj tag ces nws rov qab lawm. Ces thaum ntawd Lis Koob Xwm tsis tau luag li ces Lis Koob Xwm thiaj li pais rau tom hluas nkauj tog tsev, thiaj mus tsa hluas nkauj hais tias kom sawv qhia rooj es Lis Koob Xwm yuav rov qab nrog hluas nkauj nyob no. Hluas nkauj thiaj tias cas koj yuav tuaj lig ua luaj? Lis Koob Xwm thiaj teb hais tias kuv yeej tuaj ntxov kawg, tab sis mas kuv tuaj txog nej tseem noj hmo es kuv thiaj li nyob nraud tos nej noj hmo tag kuv mam los nrog koj hais lus xwb. Ces thaum ntawd Lis Koob Xwm tsa hluas nkauj ces hluas nkauj kuj sawv los qhia rooj ces Lis Koob Xwm kuj nrog hluas nkauj nyob nyob ces Lis Koob Xwm kuj tsis tau luag li. Ces Lis Koob Xwm hmo ntawd Lis Koob Xwm tsis kam maub los Lis Koob Xwm thiaj nrog hluas nkauj pw ib hmos. Kaj ntug Lis Koob Xwm mam los. Es txoj dab neeg Lis Koob Xwm kuv muab coj los tham tso tseg li no xwb. Ua tsaug nej tseem mloog thaum pib los txog rau thaum xaus. Zaj dab neeg Lis Koob Xwm no kuj tsis tau tag ces kuv npaj mus tau tom ntej, kuv mam muab coj los tham thiab piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Ua tsaug ntau.